Dia pung nama Vita Yogo. Vita Yogo. Vitamin. Nah, ini roti pake alpukat. Ya, jang kam sangka kuning-kuning ini barang itu, bukang. Alpukat. Enak. Ya Allah. Sadap bukang tar gampang. Ayo, mama. Enak. Dan susu ada. Sayur seperti biasa ada. Yang pake susu itu, sayur mantah. Ini snack potato. Ini potato. Nah, ini nih, dia pung nama Yellow Label Tea. Lipton. Ini. Samua ada, terjamin. Anggur. Katong su macam ana-ana bae. Samua. Enak. Selamat makan siang. Dan ini pisang epe di pasar yang di Namlea itu, pisang epe. Ya, kita makan siang dulu ya. Ada kacang merah, ada. Semua ada. Habis makan nanti baru kita minum Vita Yogo dan ini. Kamu juga nggak tahu kan? Jadi saya baca aja lemong. Ini lemong par cuci mulu abis makang. Nah, deng ini kui. Kui ana kacil-kacil yang maitua jaga bali par dong, jaga buju dong bali di pondok. Potato. Ini maitua jaga buju ana-ana kacil di pondok ini. Potato. Ini sudah. Nah, ini. Lemong. Lemong kuli kuning, dia pung isi lai dalang kuning. Nah, ini nanas. Dong lia beta su bamulu-bamulu, dong taru nanas kawang dalang. Dong taru nanas banya. Tar taru lai beta baribut sampe katong orang dari kampong, katong pung porin por kampong. Kamong taru akang barang macam kamong sangka beta yang baru tau lia nanas. Nah, sakarang dong su mulai taru banya-banya ulang. Pisang ini dong taru ada ampa, pisang su panjang-panjang. Pisang asar ka barang apa ini? Tar tau lai, yang penting makang deng nasi. Barang ini seng bisa lapas dari dong pung ini. Ada tarus. Sun campur tau yang beta bilang ni, rumpu, ini sudah ni. Sala daong sunggar-sunggar, rumpu yang orang barana, orang bi akang pung akang par obat. Yang orang maitua mama biang dong di kampung. Daong ini. Dia pung akang yang orang biking par orang barana pung uba. Dong biking par sayor deng akang, dong kasi beta. Kira ada akal di mana? Halo guys, saya lagi di hotel ini, lagi ini kamar saya. Ini TV, wifi. Nah, ini lampu kota. Tarek mati, toh? Tarek mati. Manyala lagi, aha. Ini kas panas ruangan, kas dingin ruangan, aer samua ada. Canggih. Lia, maju lampu manyala. Cik. Dia lampu manyala sendiri ya. Otomatis dia. Ini kamar mandi, kaca lobi di situ, tempat tidor dua tingkat, satu, dua. Yang ini buat saya nanti. Ha. Di luar ini kabut, seng lia apa-apa. Tamang dong lia sandiri. Karna salju, salju. Kamong su rasa ujang salju, beta su lia salju ni, salju turung. Salju banya, padat, salju padat. Kendaraan macet banya. Beta lia ka bawa ni macet. Karna salju, salju turung. Dia turung dari kamaring sore, salju itu. Jadi orang carita-carita katong di Korea ni, salju dia turung memang dingin. Kaca-kaca saja karas, kaca. Beta mo buka jendela seng bisa. Salju pegang, salju baku tahan deng beta, karas sih.